Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam persahabatan, salam satu Malaysia, salam dari Borneo, Sabah. Ya, Sabah ni di Malaysia ya, sebab ada yang cakap macam tidak kenal ini Sabah ni. Sabah ni Malaysia juga. Okey. So, insyaallah kita mulakan pekerjaan kita dengan bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan kita dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. So, sekarang ini malam sudah jam 10.14 ya. Kalau kita tengok jam saya ni lebih kurang 10.15 ah. 10.15 malam kita terpaksa buat penggambaran sebab ketika siang kita sibuk dengan kereta dan benda ini saya buat penggambaran semata-mata untuk menyahut permintaan beberapa saya punya subscriber yang nak tanya pasal isu kancil punya aircon. Jadi dia kata soalan dia cakap ketika on aircon kipas tidak jalan. Patutnya on aircon dia jalan terus. Dia jalan terus. Tapi masalah dia jalan kipas itu sebab panas itu enjin. So isunya sekarang apa masalah dia? So untuk menjawab persoalan ini, saya terpaksa melakar sendiri. Ya, melakar sendiri diagram dia, bukan dapat dari mana-mana, dari otak saya sendiri dengan buat uji kaji sendiri sehingga kita menggunakan 3 kertas. Jadi sebelum lebih lanjut, 3 kertas maksud saya ini saya conteng ni. Pertama, kalau kita nampak ni berserabut sikit, mungkin agak tidak paham. Niat kita semata-mata ini diagram yang pertama kita buat agak berserabut agak berserabut. Ini percubaan pertama kita buat, berserabut. Percubaan kedua berserabut juga. Berserabut juga, tapi saya satu orang saya kali paham. Nah ini kita buat lagi percubaan kedua untuk diagram, nampak berserabut. Akhirnya barulah kita buat yang terbaik, insyaallah. Mudah-mudahan boleh paham ini diagram. So untuk makluman, kancil ini tidak ada isu. Dia tidak ada isu dia pakai karburator, kecuali kancil yang sudah ubala yang pakai fuel injection. Ya, jadi kereta yang standard Malaysia dia memang pakai karburator. Jadi yang kita mau share di sini ialah bagaimanakah sistem diagram aircon itu sendiri, dan betulkah kancil ni ataupun kereta lain mempunyai sistem tambahan yaitu amplifier. Jadi ini antara persoalan yang kita jawab. Yang kedua, kenapa tadi kata subscriber saya yang komen ketika on aircon kipas fan motor tidak jalan. Kipas fan motor tidak jalan. Kenapa? Jadi saya akan jawab persoalan ini dengan cara dia memahami dulu sistem diagram, apa input, apa output, siapa yang menerima arahan, siapa yang mengasih arahan, dan siapa aktuator dia, dan bagaimana dia berfungsi, siapa yang jaga. Ini antara persoalan yang kita jawab tentang aircon kancil saja, dan mungkin ada yang sewaktu dengannya, contohnya mungkin Wira yang pakai karburator, mungkinnya Iswara LMST pakai karburator. Lebih kurang sistem diagramnya lebih kurang. Tapi yang kita mau bahas lebih detail ialah sistem diagram aircon kancil saja. Okey. Jadi sebelum kita mulakan diagram ni, di belakang saya ini ada tertulis diagram. Minta maaf sekiranya video ini ada kekurangan, boleh komen bagaimanakah keadaan diagram diagram aircon kancil. Dalam masa yang sama dapatlah insyaallah boleh menjawab persoalan-persoalan yang timbul tentang kancil ni. Sebab ini diagram yang saya buat ini menggunakan uji kaji test lamp, continuity, dan kita bongkar semua di kancil satu persatu untuk kita test siapa yang menerima, siapa yang memberi, siapa yang sebagai output, siapa sebagai input, dan semua input dan output ni siapa yang kawal. Jadi ini penting. Sebelum membenarkan kompresor jalan, dia perlu dikawal oleh satu controller yang disebut sebagai amplifier. So sekarang ini jom kita tengok diagram. Mudah-mudahan saya punya diagram ini boleh membantu sedikit memberi gambaran bagaimanakah diagram aircon kancil itu sendiri, insyaallah. Jadi bukan kata pandai, tetapi kita cuba share apa yang kita tahu. Mudah-mudahan ilmu yang tidak juga banyak ini mungkin boleh memberi sedikit manfaat kepada pengguna-pengguna kancil ataupun pengguna-pengguna kenderaan karburator. Sebab fuel injection ada dia punya ECU, yang kereta kancil tidak ada. So siapa yang kawal itu aircon. Kalau kita bilang Myvi, dia ada ECU yang kontrol. Kalau kita bilang kereta-kereta Toyota yang lain menggunakan fuel injection, ada ECU. Kalau gearbox ada TCU. Kalau airbag ada SRS. Kalau ada airbag, ada dia punya komputer sendiri. Tetapi untuk kancil siapa yang jaga? Siapa yang jaga aircon dia bila perlu cut off, bila perlu bagi karan. Jadi untuk memahami persoalan-persoalan ini, insyaallah kita cuba share ya. Kita di belakang saya akan cuba bahas ya. Jom kita, kameramen boleh ke depan sikit ya. Okey. Kameramen boleh dekat sebab tulisan ni kecil.
Tengok kameramen, bateri habis ke tidak? Okey, kita sekarang ini diagram yang saya buat sendiri. Okey, permulaan semua ketika kita on aircon bermula daripada PCB. PCB, yang mana PCB? Ini dikatakan PCB. Ini. Di bawah ni ada PCB. Tapi sebelum kita on PCB, kita on dulu kunci. Ini kunci. Kunci ni dia hanya kontrol positif saja. Ini positif. Dia dapat daripada karan ni kunci positif. Dan PCB pula, ini PCB. Ini bukan kancil lah, ini Nissan Urban. Tapi yang kita paham adalah PCB hanya kontrol grounding saja. Dalam grounding ini dia tulis selector blower. Selector blower yang inilah 1, 2, 3, 4 boleh laju atau tidak. Ini selector blower. Okey, AC ini. AC compressor, Okey, kita bahas dulu selector blower. Selector blower setelah kita pilih 1, 2, 3, 4 ni, siap pandai slow, pandai laju. Okey, dia pergi masuk sini. Okey, satu wire ni disebut sebagai resistor yang memperlahankan kelajuan blower ni. Ini blower, kipas ni. Okey, yang memperlahankan ini blower. Ini blower namanya, ini blower. Ini blower, ini blower, ini blower, blower. Okey, yang memperlahankan ini blower adalah resistor. Okey, saya tegas sini. Resistor tu mana? Resistor kancil yang ini. Kalau kita nampak ada 4 wire, 4 wire dia. Ini pun dia kontrol negatif sahaja. Okey, dia masuk sini. Okey, sekejap saya lupa tertinggal tulisan dia. Dia masuk sini, baru dia proses keluar sini. Sorry. Baru dia masuk keluar sini. Okey, untuk 1, 2, 3 sahaja. 1, 2, 3. Okey, 1, 2, 3 ya. 1, 2, 3 sahaja. Ini, sekejap. Okey, sekarang ni PCB selector blower ini. 1, 2, 3. 4 ni, ini 4. Dia tidak masuk pergi resistor. Dia terus daripada blower. Sebab itu ketika resistor 1, 2, 3, kalau kita perasan 1, 2, 3 ni tidak hidup blower, tapi bila kita nomor 4 dia hidup. Sebab kenapa? Sebab daripada sini dia direct pergi blower terus. Untuk pengguna yang menggunakan resistor gegelung, resistor gegelung. Resistor kancil ni jenis gegelung. Jenis gegelung. Yang ini kancil punya jenis gegelung. Kita perhatikan, kita belajar dia punya study dulu sekejap. Minta maaf mungkin dia panjang sikit. Kalau kita perasan, kameramen kasih flash dulu, kasih nampak. Okey. Ini nomor 1, dia ada tulis di kancil ni. Dia tengok low. Low ini nomor 1 yang sangat slow. Medium low ini M1. Nampak dia punya gegelung daripada paling halus, sederhana halus, itu medium low. Ini nomor 1, nomor 2 dia punya gegelung lagi kasar. Ini lagi halus makin slow lah, makin banyak voltage dia halang, negatif. Ini semua negatif. Lepas tu nomor M1, M2. M2 yang ini. M2 mana? M2. Nomor 3. Ini nomor 3 M2. Ini nomor 3 di kaki dia. Yang ini pula ini yang output pergi blower sudah. Ini yang ini kaki. Saya kasih paham. Okey. Nomor 1 ini nomor 1 low L. Bila kita pilih ini kita pilih contohlah nampak kameramen okey, kosong kita on begini, wire ni akan masuk ke low ini tadi akan masuk ke sini, keluar pergi blower ni yang nomor ni. Lepas tu kita pilih nomor 2, lompat pergi nomor 2 ni. Ini nomor 2 lompat pergi sini. Lepas tu dia keluar juga di sini wire yang sama. Laju sikit. Lepas tu nomor 3. Ini nomor 3 dia tulis ni. M2. Tu nampak kameramen M2. Tapi negatif sih Okey, yang high ini sebenarnya ini adalah keluar wire pergi blower. So yang nomor 4 di mana? Nomor 4 dia tidak ada ikut resistor. Daripada 12 volt punya negatif ni terus direct pergi blower. Sebab itu dia kuat laju. Okey, laju ya. Sekejap kameramen kasih host dulu sebab aku dah boleh cium bau rokok. Okey, pause dulu. Jadi 1 ini 2 ini 1 yang ini 2 yang ini 3 yang ini 4 tidak ada 4 dia direct. Jadi yang ini 1 ni ini output daripada 1 2 3. Ini dia masuk, kita pilih 1 dia masuk sini.
Daripada dia masuk sini, dia keluar sini. Jadi slow, dia hantar pergi blower. Sebab blower kan 2 wayar. Dia pergi keluar sini. Lepas tu kita pilih 2, dia lompat sini. Dia keluar juga di sini. Dia pergi blower juga negatif. Lepas tu nombor 3 ini, nombor 3 ini. Nombor 4, dia direct daripada sini terus pergi blower. Sebab itu dia makin laju. So, kena ingat, resistor hanya kontrol negatif sahaja. Untuk resistor jenis begini resistor jenis gegelung. Tapi resistor jenis elektronik, jenis elektronik macam ini. Coba tengok ini Triton ini namanya elektronik. Dia ada kapasitor, dia ada perintang. Ini jenis begini, dia tidak kontrol negatif. Nomor 4, 1, 2, 3, 4 tu memang semua masuk sini. Dia tidak ada macam yang jenis gegelung begini, Wira pakai begini, Wajah pakai begini, Kancil pakai begini, kereta lama-lama semua pakai begini. Tapi untuk kereta V-Cross, dia lebih kurang pakai, dia bukan pakai gelung, dia pakai plate. Tapi itu okey. Nomor 4 boleh dia asing. Maknanya kalau 1, 2, 3 ini putus, contoh ini rosak, hanya nomor 1, 2, 3 sahaja yang tidak boleh jalan blower. Nomor 4 dia akan jalan. Itu negatif dia kontrol. Okey, positif dia dari mana? Positif dia daripada ini blower, ini namanya blower. Siapa? Saya simpan sini. Okey, ini blower. Ini blower, dia ada 2 wayar, betul lah? Kameramen. Okey, ini negatif contohnya. Ada negatif, okey. So negatif ini. Negatif ini tadi negatif sini. Dia masuk. Positif dari mana? Daripada kunci. On kunci saja positif ada. Tetapi untuk blower kancil saya begini. Kalau ikut betul-betul blower kancil ini sepatutnya ada satu relay sini. Kameramen, relay. Tetapi kancil ini aku tahu lah kenapa lah ada orang tidak letak blower relay. Kita ikut sejalan. Aku cari relaynya satu malam tidak jumpa relaynya, memang tidak ada relay daripada kunci direct terus pergi blower. Tidak ada relaynya. So maksudnya kunci bila ada positif dengan negatif, jantan dan betina, dia hidup lain di blower ni. Tapi blower ni kena melalui resistor, dan resistor ni hanya kontrol negatif saja. Dan resistor juga dari sini. Okey, sekarang kita selesai untuk cerita blower, kenapa dia slow, kenapa dia laju, kenapa kalau kita jumpa kereta 1, 2, 3 mati, tapi bila nomor 4 laju pula dia. Nomor 4 sini. 4 ini. 4 direct. Nomor paling laju. Okey, setelah itu cerita blower selesai. Sebab itu bila kita memahami sistem blower, jadi tak payah kita sakit kepala mau fikir. Kalau kada blower dah jalan, kita tengok ada positif kah ada negatif. Jadi kalau ada negatif, positif tidak ada, cek di bahagian kunci atau relaynya ataupun fuse. Kalau kereta yang sekarang ada fuse lagi sini. Fuse. Sebab kalau kita paham relay, kita pahamlah cara aturnya. Jadi kita cek relay dengan fuse. Tapi untuk kereta ini dia ada fuse saja setiap saya daripada kunci ini, satu kali gabung. Okey? Jadi dia punya relay ni kena paham. Sebelum saya lebih lanjut relay, mungkin ada yang tertanya-tanya apa ni 85, apa 30. Saya hold dulu sekejap blower ni. Okey, sini ada relay. Saya terangkan dulu. Kameramen maju sikit. Okey, tengok relay code ni, relay code. Relay ni ada tulis. Kameramen boleh nampak kan ni? Okey, ini 87. 87 ini. Nampak kameramen 87? 87 apa dia bilang sini? 87 ini pergi device, pergi kompresor, pergi lampu, pergi pil pump, pergi horn, pergi fan motor. Ini 87. Ini 87. Nampak 87? Ya. Ini pergi fan motor. Okey, 30 ini daripada direct battery, ada fuse. Ini 30. Mana 30? Ini 87. 87 ini 30, nampak? 30 nampak? 30 30. Ini tidak ikut kunci 30 ini 87. Ini 30. Nampak kameramen? 30 Okey, ini daripada bateri direct tapi ada fuse. Okey. Seterusnya 85. 85 dari kunci. Maknanya on kunci baru dia berfungsi, ini ada positif. Jadi ini 30 positif, 87 positif keluar, ini positif input. Ini input. Ini output. Ini input. Input ikut kunci, input direct battery. Lepas tu 86 grounding atau ECU. Kalau ada ECU, dia ECU akan kontrol grounding. Untuk kereta ini 86 macam chase ini 86 adalah amplifier yang kontrol. Okey, amplifier negatif negatif. Jadi maknanya dalam relay ni hanya satu negatif, 3 positif. Satu positif masuk,
satu positif masuk, satu lagi masuk dari kunci, satu lagi positif masuk daripada fuse, satu lagi output positif ke device. Macam inilah 30, 87, 85, 86. Sekiranya kita memahami ini barang, barulah kita boleh tengok diagram ini lebih mudah. Okey, kita sambung tadi. Blower sudah settle lah. Blower berpusing sebab apa? Sebab ada dia pandai slow sebab ada resistor. Resistor pula ada jenis gegelung, ada elektronik, jenis ada yang guna plate tipis tu yang macam V-cross. Yang hanya elektronik macam Saga FLX guna elektronik. Macam ni guna elektronik. Guna elektronik susah. Kalau dia rosak ini barang nomor 4 pun tidak ada kelajuan. Maknanya blower akan mati total. Tapi kalau yang guna elektronik, tapi kalau guna yang macam gegelung tadi hanya nomor 21, 23 sahaja yang tidak berpusing. Nomor 4 kalau kau pusing full dia jalan. Okey? Faham ah? Okey, itu guna elektronik. Okey, relay sudah paham. Okey, kita lanjut. Setelah selector blower masuk, blower sudah jalan, bukan bermakna kompresor terus jalan. Okey. Sekarang ini AC kompresor. Okey, AC kompresor. Okey. Ini amplifier. Ini AC. Kau on dulu ini, baru ada current masuk input di sini. On, itu pun negatif juga. Kadang ada yang tidak pakai ini. AC dia kasih masuk grounding sendiri. Tapi biasanya normal dia masuk sini dulu, on dulu ini, on sejak. Dia dapat tahu dia looping di sini. Dia looping sini AC, negatif. Negatif dia looping. Ada juga yang direct grounding, tapi ikut betul-betul daripada sini selector blower, on dia on saya blower. Dia tahu sudah. Kau tekan switch, ada dua wire ni, dia terus pergi amplifier. Amplifier itu mana? Amplifier ini. Ini amplifier kancil. Ini kancil punya amplifier. Coba kameramen. Amplifier ni. Amplifier. Okey. Ini kalau kita nampak relay kompresor yang ini. Okey. Ini negatif masuk. So amplifier ini barang elektronik semua. Dia perlukan positif dengan negatif. Dia tidak akan jalan ni kalau tidak ada positif negatif. So AC kompresor sudah hantar signal untuk on. Tapi positif dia kena ikut kunci. Okey. Dia masuk sini. Okey, kunci 85 30. Okey, kompresor ini. Ini kompresor dia. Ini relay kompresor. Dia tanam mati ya. Relay kompresor dia tanam mati dalam amplifier. Dia macam prebel lah. Kena soldering ni ganti baru boleh jalan ni kompresor. Okey, sekarang kita balik pergi amplifier. Syarat kompresor jalan ini kompresor. Okey, kompresor ni. Kompresor 87 sudah saya cakap tadi, 87 adalah output ataupun device. 87 ni positif. Okey, positif ni. Okey, sekarang ni kompresor yang mana? Saya rasa semua tahu tu kompresor mana. Ini kompresor. Ini kompresor. Ini kompresor, dia ada positif. Ini positif. Ini positif. Ini thermo switch. Ini tak kisahlah, ini tak ada pun apa boleh kasih direct positif. Jadi negatif mana? Negatif ini nampak ni. Ini negatif. Jadi positif ni adalah 87. Ini 87 ni positif ni 87. Ini 87 ni. Di dalam amplifier 87 tadi ni sini. Ini kompresor sini ya. Sini dia 87. Tapi syarat untuk dia hidup bagi current positif, dia kena banyak tanya dulu input yang lain. Apakah input supaya kompresor jalan? Okey, yang pertama input dia. Input maknanya selagi benda ini tidak bersambung, amplifier tidak akan hantar kaki negatif di sini. Okey, apa yang input dia? Yang pertama sekali pressure switch. Okey, pressure switch mesti ada gas. Fungsi pressure switch ni adalah untuk detect gas. Kalau tiada gas, tidak mau juga amplifier hantar negatif. Negatif bisa dia kontrol. Okey, dia tidak mau hantar negatif. Okey, pressure switch ada. Okey, mana pressure switch? Okey, ini pressure switch. Dia biasa duduk di sini. Ini pressure switch Ini pressure switch. Ini. Pressure switch ada dua wire. Ada yang namanya sensor switch. Jadi pressure switch ada input positif. Okey, positif dia masuk ni. Daripada kunci. Untuk kancil lah, jangan cerita lain ni kancil. Dia masuk di sini positif. Dia keluar pun positif. Dia keluar sini positif, bila ada gas dia tolak ni. Nampak ni bearing, tengok kameramen. Dalamnya ada bearing. Bila tekanan gas cukup, dia tekan ni bearing untuk sambung. Pin ni pergi sebelah. Jadi dia sambung, amplifier tahu gas ada. Kecuali kau kasih kili lah ataupun kau kasih direct. Kasih masuk sini, amplifier tahu. Ya kau ada gas sudah. Okey, dia sebelum dia ni lagi, dia akan tanya lagi input yang lain, yaitu thermistor. Thermistor mana? Thermistor yang ini. Ini thermistor. Duduk di mana? Di cooling coil. Mana cooling coil? Ini. Saya angkat supaya senang. Sebab kalau gambar, okey, ini cooling coil. Ini jangan tengok kotoran ini, kancil yang sebelah ni ya, kotoran kancilnya. Okey, sekarang thermistor tu duduk sini. Ini thermistor, ini cooling coil. Duduk sini.
Dia duduk sini, dia baca berapa suhu yang kita mau berdasarkan PCB yang kau adjust lah. Kalau kau mau sejuk betul, dia lambatlah cut off. Sensor sini. Jadi ini sensor ada 2 wire nih, nampak? 2 wire. Tapi semua itu wire daripada amplifier bagi current. Jadi amplifier tanya, cukupkah sejuknya? Sudah bersambung semua ini. Sini amplifier sudah selesai. Amplifier cakap, okey, termistor sudah sambung. Pressure switch sudah ada gas. Ada satu lagi input barulah dia hantar kaki negatif, yaitu RPM. Bila RPM rendah, pergi amplifier ni, RPM ni, RPM engine yang kita resto. Bila RPM 500, pressure switch, amplifier tidak akan hantar negatif lagi sebab dia bilang engine terlalu slow. Takut nanti dia hantar negatif, hidup kompresor beban bertambah, dia akan jadi tak-tuk, tak-tuk, tak-tuk. Sebab itu ketika RPM rendah atau tidak stabil, kompresor tidak mau jalan. Tidak mau jalan. Satu lagi, sebelum kalau yang pakai fan switch pakai amplifier kancil lah. Kalau yang lagi canggih, kalau yang macam kereta elektronik, dia kena tanya lagi itu ECT sensor. Itu kita bahas lain. ECT sensor dia bilang kalau enjin panas dia tidak mau hantar juga signal negatif. Tapi yang ini tidak ada. Fan switch hanya pusing kipas saja. Okey, sekarang ini RPM, dia kata RPM cukup. Habis baca cakap cukup RPM 1000 atau 1000 lebih, barulah 3 ni termistor, RPM cukup, gas ada, pressure switch cakap ada, barulah dia hantar signal negatif. Dia hantar negatif sini, 86 ni. 86 negatif dia hantar, baru jadi 85 sudah ada positif. Negatif ni amplifier sudah detect ni 1, pressure switch 2, ni 2, 3. Ni 3. 1 pressure switch, 2 RPM, 3 termistor. Bersambung ke 3 ni, barulah dia hantar signal negatif. Barulah kompresor itu boleh ini kompresor baru boleh jalan tadi. Ini positif. Ini positif tadi, kompresor ni mana? Ini kompresor dia. Okey? Ini kompresor dia positif. Dan kompresor ni ingat, positif di sini, negatif mana dapat? Negatif dia direct grounding. Badan kompresor ni sudah negatif. Sebab itulah kaki negatif magnet ni dia lekat di skru. Sebab negatif ni adalah badan kereta negatif, itu grounding. So tidak perlu lagi dikontrol, dia memang jepit di badan dia, terus otomatik dia akan pusing. Sebab yang dia kontrol positif sini yang output 87 saja. Sebab 87 dia di bias. Nih, nampak? Okey, setelah kompresor jalan, apa yang disoalkan oleh disoal oleh subscriber saya, dia bilang Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sambungan tadi terputus gara-gara memori penuh. Tadi lagi penuh lagi. Tidak tahulah macam mana. Okey, tadi kita terhenti di kompresor. Sudah jelas kompresor masuk kaki 8, 7. Sekarang jadi soalannya, ada customer mengatakan bila kompresor jalan, still kipas ini tidak jalan. Kenapa tidak jalan? Dari mana puncanya? Dan kenapa panas enjin baru dia jalan? Okey, sekarang ini fan motor yang ini fan motor duduk sini. Okey, fan motor duduk sini. Dia duduk sini. Fan motor ada 2 wire, ada positif, ada negatif. Ni. Okey, positif tadi kalau kita tengok fan motor, satu daripada kunci. Nampak ni daripada kunci, dia direct 85 positif. 30 daripada bateri. Tengok ni bateri tangan saya, bateri. Okey, relay untuk fan motor. Fan motor kancil fan motor kancil dia ini. Fan motor kancil mana ya? Ini. Ini fan motor dia duduk dekat dryer. Fan motor kancil dia duduk dekat dryer ni, fan motor ni. Sorry, relay. Fan motor di sini, relay sini. Okey, relay dia duduk sini. 30 bateri, 85 daripada kunci. Ni, kunci looping positif sini ikut kunci 85. Okey, dia hidup. Okey, positif. Lepas tu 86 dia dapat 2 input, 186 daripada fan motor daripada amplifier. Nampak ni amplifier ni. Ni 86 kaki 86 negatif negatif ini amplifier bagi negatif ni, negatif. Satu lagi negatif dia dapat daripada fan switch engine. Fan switch tu mana? Fan switch tidak jumpa pula. Okey, kita pergi kancil sekejap. Fan switch yang ini untuk kancil. Sekarang kita pergi sini. Ini fan switch dia. Dia dapat signal negatif fan switch daripada sini. Kameraman kasih flash dia. Ni. Nampak ni fan switch? Ni kameraman nampak ni fan switch. Negatif ini negatif. Negatif input di badan dia sendiri, dan sini kalau panas dia sambung fan switch. Ini pergi fan motor. Jadi maksudnya fan motor tu tidak dia jalan ketika panas enjin sebab hanya fan switch sahaja yang bagi input. Sedangkan kita tahu kaki 86 ini signal input dia dapat 2. Satu dari amplifier, ni amplifier negatif dia bagi. Negatif dia bagi, satu lagi negatif juga dia bagi daripada fan switch. Satu dari amplifier. Sebab itu bila hidup aircon, sepatutnya kipas terus jalan. Yaitu 85 jumpa 86, dia tetap jalan, dia bertemu 30 dengan 87. Bila temu dia akan hantar dari sini, dia hantar positif.
Kesan daripada 85 dari kunci sudah ada, 86 daripada amplifier dan fan switch. Itu sebab ketika kipas satu, inputnya dua. Satu daripada amplifier, satu daripada fan switch. Umpama beginilah, pekerja satu orang tapi bos dua orang. Bosnya menyuruh-nyuruh ini dua. Satu menyuruh hidup amplifier, satu lagi bos itu menyuruh lagi daripada enjin panas hidup kipas yang sama, hidup aircon amplifier kontrol, hidup juga fan motor daripada relay yang sama. Relay satu tapi bos menyuruh dua. Satu fan switch, satu amplifier. Paham? Jadi begitu dia masuk. Jadi 86 dikontrol oleh fan switch dan juga amplifier. Jadi kalau dia cakap kenapa on aircon tidak jalan ni, boleh cek wiring ni. Mana wire yang menuju ke fan switch? Ada satu wire ni yang menuju ke fan switch dia. Nanti kita tengok macam mana. Okey, kita tengok sini. Amplifier, di sini. Ini amplifier dia ada satu wire. Ada saya kata tadi kan RPM daripada amplifier, fan switch, dia dapat signal, dia bagi tahu. Kalau kita on aircon semua, dia akan hantar otomatik kompresor jalan, otomatik juga akan hantar negatif. Jadi kalau tidak hidup nih, cek ini wire yang ini. Ada yang tanya saya kenapa tidak hidup, sebab kaki 86 daripada amplifier ada putus barangkali. Kalau tidak putus, mana amplifier yang rosak. Okey, ini yang rosak. Okey. Jadi kita teruskan. Jadi ini fan motor, dia sudah jalan. Jadi dia menunjukkan kondenser. Ini kipas, ini kondenser. Ini kondenser. Ini kondenser namanya. Dia juga sejukkan aircon, dia juga kipas yang sama sejukkan radiator, sebab kipas dia sama. Cuma kita pergi tengok kancil sini. Ini contoh. Ini contoh kancil. Ini kondenser kancil. Okey, ini kondenser. Ini dia punya kipas. Kipas dia sejukkan kondenser, dalam masa sama dia sejukkan radiator. Ini kipas dia satu ni. Kipas dia. Kipas satu. Tapi inputnya dua. Mana inputnya? Ini relay dia. Relay duduk sini. Nanti kita bahas lebih detail lah, pasal kita belajar diagram di papan tulis dulu untuk lebih detail lah. Okey, jadi kita akan ke kancil nanti sekejap lagi untuk penggambaran kedua. Ini kita belajar diagram dulu. Sekali lagi saya tegaskan bahawa sepatutnya ketika hidup aircon AC, amplifier akan hidupkan kompresor, dalam masa yang sama dia akan hidupkan fan motor. Hidupkan fan motor dia kena melalui relay. Kecuali blower sahaja tidak ada relay. Kompresor dia ada relay dalam amplifier. Blower ada relay dekat filter dryer. Kalau kancil ada 4 kakinya. Alright, kakinya ni kalau kita tengok di sini, tengok kakinya relay amplifier ni, fan motor ni. Yang tembaga ni lah yang 30 dan 87 yang tembaga. Ni tembaga, nampak tembaga kameraman, boleh nampak tak tembaga tu? Okey. Okey, macam mana yang jenis begini ni 85, 86 apa tu macam mana? Senang saya mau tahu. Satu tengok colornya. Kalau tembaga itulah 85 ataupun 87. Yang ini signal 85, 86. Ini daripada amplifier, ada juga daripada kunci. Yang ini adalah 87 pi kompresor ataupun salah satunya. Jadi cek pakai test lamp. Nanti kita akan ajar. Sekarang ini kita ajar overall dahulu. Jadi secara kesimpulannya, semua benda ini bermula dari PCB dan juga kunci. Kunci hanya jaga positif, PCB pula hanya jaga negatif. Dan negatif inilah yang pergi resistor, pergi amplifier, dan ada juga positif pergi kunci di amplifier tadi. Dalam masa yang sama amplifier akan buat keputusan. Amplifier ni umpama dia punya IC, dia punya otak kepada sistem aircon. Apabila RPM rendah dia tidak mau jalan. Apabila termistor tidak bersambung, tidak mau jalan. Apabila AC tidak sambung, tidak mau jalan. Apabila pressure switch tiada gas, kompresor tidak mau jalan. Jadi benda ini semua penting sebelum dia buat keputusan untuk gerakan kompresor positif 87 jalan dengan dalam masa yang sama dia hantar signal negatif untuk gerakan kondenser fan motor ataupun fan motor. Kira kondenser boleh, radiator pun boleh, sebab dia kawin dua dalam untuk satu kipas. Kebanyakan kereta sekarang guna satu kipas. Maknanya satu relay, dua input. Dua input maknanya dua bos, satu anak buahnya. Satu orang pekerja, bosnya dua orang. Menyuruh-nyuruh. Lepas ini kalau dia bilang hidup aircon, hidup kau. Yang satu lagi bilang panas enjin, hidup kau walaupun off aircon. Off aircon, ini akan ambil peranan. Ketika on aircon, amplifier main peranan. Tapi kalau serentak dua-dua negatif, tidak apa, tidak terbakar juga. Sama-sama cas negatif. Okey, jadi saya rasa itu saya penggambaran sehari ini. Saya ini terputus-putus ini video gara-gara telefon ini penuh memorinya. Jadi semoga apa perkongsian kita sekarang ini, kita akan round satu kali lagi, kameramen boleh tengok. Okey, start daripada kunci. Kunci on. Ini PCB, ini blower,
ini kompresor, ini bateri, ini saya ulang termistor, cek suhu sejuk, ini cooling coil, ini resistor elektronik, ini resistor gegelung, yang ini pressure switch, dia duduk di sini. Ini relay ada jenis begini segi 4, ada yang begini, tidak kira lah apa jenisnya, tetap kodenya sama, cuma bentuk kakinya tidak sama. Ada relay macam begini, ada lagi kecil, ada lagi relaynya macam bangang-bangang juga. Aku tengok dia punya relay ini susah mau cari, sebab dia punya kaki tidak ada, dia tanam di sini macam relay apa namanya, relay prebe dia tanam. Jadi kalau rosak kompresor punya relay, kau soldering satu, dia punya kaki nih. Oke, ini 87. Ini mau belajar lagi diagram dia. Oke, ini kaki 87, tahu relay kaki 87. Ini satu. Ini tengok soket. Ini 87. Ini 30 tadi. Yang ini 85 positif, yang ini negatif. Oke, saya ulang balik sini. Kameramen, saya ulang balik sebelum kita tutup ini video. Oke, amplifier. Relay kita belajar relay ni, relay ni. Oke, relay ni kaki. Oke. Relay, oke. Tengok kedudukan dia kaki 87 yang ini. 87 ini 87 tangan saya. Ini tengok bulat-bulat ni. 87. Oke. Ini 87 yang pergi kompresor ni, pergi kompresor. Ini 86 negatif. Apabila ni 86 negatif ni negatif. Ni tengok kameramen, boleh tengok pen saya ini. Relay dia, relay dia kakinya. Yang ini 85 positif dari kunci. Dia juga sambung dengan 30 di sini. 30 bersambung di sini. Nih, bersambung nih. Sambung ini, ini 30, sambung terus di sini nih. Nih 30 nih. Ini dengan ini satu arah. Nanti kita akan buktikan di kancil sana. Betul kan tidak apa yang saya cerita nih? Yang 85 positif dengan 30 ini satu kali kawin. Dia tidak ada dari bateri. Kalau ikut poin dia di sini, dia pun dari bateri. Oleh karena amplifier dia tanam dalam, maka dia buat kunci sekali dengan 30 kawin. Oke, itu saja ya. Jadi untuk penggambaran detail, ini meter. Ini meter dia RPM. Sebenarnya RPM ini dia dapat daripada so kita cakap RPM sini kan, ini RPM. RPM mesti 1000. Kalau tidak kita kena adjust. Oke? Amplifier dia sini. Jadi bila RPM bawah 500 ini kameramen, bila 500 RPM-nya kompresor akan off. Walaupun semua ada pressure switch oke, termistor sambung, current AC on, tapi bila RPM rendah, dia tidak akan sambung kaki negatif di kompresor dan juga kipas. Ini kompresor off. Jadi mesti 1K ataupun 850 ataupun jangan di bawah 500. Ini memang sudah kena set. Sebab itu ada sini boleh tune. RPM berapa ini boleh kena tune nih. Tapi ini kita belajar lain kali untuk detailnya ini. So kita bahas secara overall bagaimana sistem ini beroperasi. Ya, secara tuntasnya benda ini bermula daripada kunci dan PCB semuanya mengikut aliran ini. Oke, kameramen boleh satu kali gambar sini, kasih nampak. Mudah-mudahan ada yang mungkin yang terlalu kecil kah, tulisan tak berapa cantik kah, minta maaf sajalah. Sebab kita ini buat benda ini tidak ada kita tengok mana-mana, pakai otak sendiri, kita kaji, kita cek satu-satu, pakai test lab, pakai multimeter, pakai continuity. Alhamdulillah kita buat diagram seperti ini. Mudah-mudahan sumbangan serba sedikit ini boleh memberi input yang baik kepada netizen di luar ataupun subscriber di luar. Oke? Jadi kepada subscriber saya ataupun ini saya ucapkan ribuan terima kasih, banyak support. Jadi kalau pada subscriber yang baru, terima kasih, selamat datang ke channel saya. Sekiranya video ini bagus, mohon subscribe, like ataupun share ataupun komen. Mungkin anda juga pengguna kancil dan juga mungkin ada idea baru lebih baik daripada saya. Saya tidak jumpa lagi diagram kancil secara begini. Jadi saya buatlah kajian sehingga 2-3 malam ni kita buat kajian, kita lakar, terhasillah lakaran-lakaran seperti ini. Pada mulanya nih, lakaran nih. Lakaran ini nampak macam cakar ayam, tetapi ini hasilnya setelah yang kali ketiga. Kita pakai pembaris ini, pakai tangan direct kita lakar dulu cakar ayam. Jadi semata-mata kerana apa? Semata-mata untuk memberi sedikit sumbangan supaya kita lebih memahami bagaimana aliran dan carta ekon itu sendiri. Oke? Jadi semoga sumbangan sedikit ini memberi manfaat pada anda. Jadi insyaallah kita akan bertemu lagi di video lain, yaitu bagaimanakah sistem ekon itu di real dia, di kereta yang sebenar. Bagaimana kalau kereta itu betul-betul ini di atas carta saja. Saya tidak boleh gabung ini video sebab terlampau panjang. Oke, itu saja, sekian. Assalamualaikum. Thank you. Oke, kita masuk pergi situ.